Pull the trigger, ain't nobody gonna do for you. 120 segundos, personajes contrapuestos. A vos te toca el de este lado de la pantalla y a ti, Cachita, el de este lado de la pantalla. Ok, ahora sí, ya está todo armado. DJ Sone, pasa ese beat, pero quiero todo el mundo con la mano arriba. ¿Qué onda? Yeah. Y se lo damos en. Tengo que hacerlo, este no me aclama. Él no es la acción, está abajo de la cama. Siempre se esconde y no me responde drama. Es el protagonista de una peli de drama. Una peli de drama, tira pero falla. Demasiado tiempo atrás de una batalla. La pantalla, acción los que ponen la batalla. Y otros que lloran por drama, están atrás de la pantalla. Sí, pero el drama era mío, hater. Así que preocupate por la acción de este oponente. Hay mucha drama en esta instrumental. Voy de frente, gano gramaticalmente y de verdad. Rima no clásica, demasiado básica para la gente. No me hablan, necesitan para rima no lo siente. No nunca son buenos, sacamos de peli por reconocerlo. Porque como una película de drama para mí porque está lleno de relleno. Él dice que tiene el mejor flow cuando me gana. Te copié tu flow sin hacer tanto drama. Porque es un pana, porque no me gana, porque no tiene la rima temprana, porque se queda dormido en la cama, porque le sale mal. Me copia a mí el Cody en la instrumental. Esta es una película de drama porque se le murió el actor principal. Siempre que mi pulso le gano a mi hermano, es tu mano a mano, esto es una mano sin poco recurso. Él gramaticalmente no tiene un impulso y yo vivo de noche porque soy un drama turbo. Drama turbo, a tu dama la más turbo. Demasiado flow, manín, me parece que tu clase que está dando muy turbo. Este es un rapero malo, nunca tira frase. Están los que lloran y están los que hacen. Tiene acciones, rapero de plástico. Tirarme de mi novia es un recurso muy básico. Él no tiene la razón. Hablar de mi novia es hacer mucho drama, pero muy poca acción. Se la clava en la clavícula. Demasiado flow por mi zona no va a circular. Qué ridícula, no se va a vincular. Mira, yo le nombro a la chanchita y de drama empieza la película. Sabe que yo tengo el estilo que lo ve de lejos. Este rapero se cree perfecto, parece que nunca se ha visto al espejo. Se cree bueno y que pega en el compás. Sos solo una cara linda y con eso no me ganás. Iba yo, bueno, pensé que no tenía que dar más la reconocerlo. Sos una película de drama, porque vos sos la actora de la trama. Papi, sola vos te mira la mama. No vas a rapear mañana, wow.